Arambai News Guwahati da Maitilongi pau tabiru singbu ihan handumaktada chingangbam Susitrani na kurumjari. Hosinga sigi samlappa mariba pau sing lobirase. Assam Jatiya Parishad AJP ngasidi mai chatpagi phibamda lakre. President Lurin Jyoti Gogoi gi mathangda party asigi masak narab luchingba singi manungda ama oiriba Chitranjan Basumatari party thadokre. Mamangi Assembly Mikhalda Dhemaji dagi Mireb Oikiba Aduga Maraki Baipol Mikhaldana Mazuli dagi Mireb Oina Jongtokhiba Chitranjan Basumatarina Facebook ta Yamnamak Ningba Karakpadagi Mahak Party Thadokpani Haina Iraki. Chitranjan Basumatari gi mathangda Polas Baruasu AJP Thadokre. Asumna party leader amadi worker kaya mathang party thadoknarakpagi jingnaba chawna lerakle. Assam Congress ki heavyweight Rakibul Hussain Congress Thadokloi Haina Halstagi Halaklaba Matung Masamakna Delhi da Sengdorakre. Panbayai Congress ki Chief Whip Wazid Ali Chowdhury na Rakibul Hussain Congress Thadoklagani AICC da che pishin kre haikibadagi Assam gi rajniti da chawba charangnaba ama thorakibane. Asumna aranba pau sandokpa loinana party discipline thugaibagi damak ngasidi Wazid Ali gi mathakta so cause notice amasu APCC na tharakre. Ising ichaw masung lebak ningkhai panamaram oiraga maruina Dima Hasao area da rail lambi kaya mafam kaya da matat tatkibadagi Silchar Guwahati rail lambi thingduna leirakle. Maramasina Assam lengaki miding makada akhanana Hanthaba Mamalda Fly Big Air Service Piduna Lakli. Hayeng me Kunipan Fawgioina service asi Hangdokibane. Tobutabo rail lambi yakidaba sina passenger krik ina na thorak padagi Assam lengakna service asi makhatana chathakigani lauthorakre. Guwahati Bultan Bazar Laiba ATDC office amade Silchar DC office ta service asigi ticket pangani su hairi. Panbayai lambi asigi oina airfare lupa lising ahum kaktani ticket baragi ahen bus year state lengakna putoklibane. Karbi Anglong Autonomous Council gi Mikhal Lagliba Jun Nipandani BJP State President Vaves Kolitadi ngasidagi Karbi Chingda vote khomba haukre. Chief Minister Himanta Biswa Sarma su Lagliba May Kutradagi vote khomba hauragani hairi. Tobutabu opposition gi maikai dagidi hauzik phawbada vote khomba haubagi phibam uba phangdre. Assam gi sing ichaw gi phibam tapna phagalakli haibayai yamnamak sokhiba barak tampakta hauziksu yum kayadi ising marakta dumak leiri. Tamthina sokhiba Kampurda ising hantharabasu paktaknana ising ichawdi adumak leiri. Ngasi hozagi manak nakna Kampurda thokiba yamnamak laibak thiba thokdok amada sanaduna leiringai khanghaudana angang ani ising ichawda takibadagi laikhitre. Badadrawa Police Station may thabada chenaba miyoi ani amagasu ngasi police na phakre. Video footage tagi phangba evidence matungina Moinul Haq kauba hingsa thokanaba miyambu insinkhiba amade thogdogasi maruoiba thogdang lawkiba Imran Hussain na nagaudagi aduga Badadwa simaktadagi Moinul Haq kauba miyoi amasu phakibane. Mathang miyoi kaya amasu phagalakhigani haire. Lakipur Len Laikai Leiba Jagannath Mandir ngasi MLA Koksik Raina Urepuyung Tamkre. Haukiba Lakipur Municipal Mikhalda BJP Party ki ticket ta Ward number 3 tagi Ward Commissioner Mireb Oina Lepkibi Ajanta Dev ki campaign lakpa matamda thazaba pirambagi matungina ngasi Ajanta Dev na vote karaba matung MLA Koksik Raina masagi selna laisang ngasi saragani haina ngasi Urepuyung Tamkibane. Laisang sanabagi damak lenga ki maikidagi karigumba makhal amatagi scheme leite isagi oina lupa lakh manga laisang asigi damak kachabani haina MLA na phongdorakhe. Thoromasida Mutum Rina Singh Chairperson MDC K Anita ZPC Lakipur East Laishungbam Robindro Vice Chairman Lakipur Municipal Board Ajanta Dev Ward Commissioner Nandu Ganjan Kaur Ward Commissioner Sanjay Thakur Mandal President Amadi BJP Party Adi Maruiba Miyoi Kyasu Thoromasida Sarukyake. Manipur ki Chief Minister N Biren bu hatnanaba lona plan semsi haina miyoi amana thagalakpa wafam social media da
viral oikre miyo yasigi profile mingasi PM Rudo HK haina piri miyo yasina kuki loan da iraga thagalakibane masigi wan thokti loan na biren hatokna ba plan semnasi haibani post asi chief minister masamak nasu thengnakhi thagalakliba miyo asi kanano haibadu thidoktuna phananaba marinaba police ta khanghankhre फारब मतुंग माकी मथक्ता आइन गी ओइबा चप चाब एक्शन लखुतकनी हाइना CM बिरेना मीडिया ग्रुप अमदा फोंदोरखि अईबा चाखोमैदा अनिसुबा नोंथोंबम चंद्रकला निंगसिंग साहित्य मना इंग्लिसिंग अनि कुनिथोई माकी नोवेल सजीगी लेबाक ता पीरगने ओइनाम बाजार लेबा सरचा नोंथोंबमगी युमदा राइटर्स क्लब मणिपुर नंबोल नसिनना पांगथोकपा थरम अमदा मनासी लांथोखि थरम असिदा इरेंगबम नलिनी देवी MLA ओइनामना अथोइबा मिथुंग नोंमाइथेम किरण कुमार कन्वेनर मणिपुरी लैंग्वेज एडवाइजरी बोर्ड साहित्य अकादमी ना गेस्ट ऑफ ऑनर क्लब असिगी प्रेसिडेंट राजेन सरंगथेमना प्रेसाइड तौखि अमदी डोनर शरद चंद्र एन अमदी पेट्रोन TH शरण कुमार सु प्रेसिडियम मेंबर ओइना सरुक याखि अईबना हौख्रबा हौजिक अमदी लाकदब मतम सिंगबु पुनसिंदुना सागलकपा यामनमक सिंथानिंगाई ओइरबा खुई यमा पुथोरकपदगी राइटर्स क्लब मणिपुर नंबोलना चाखोमैदा मनासी पीबनी हाइरे अईबा चाखोमैदा साइटेशन सेलगी मना अमदी लेंयान फी खुदोल तमदुना इकाइखुमनब उतखि मणिपुर की चौथोक्चनिंगाई ओइना डॉक्टर सापम रंजिता चनु लेमजनिंगाई ओइरबा IIT कानपुर की डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स दा असिस्टेंट प्रोफेसर ओइना चंख्रे डॉक्टर सापम रंजिता चनु एक्सपेरिमेंटल लेजर कूलिंग एंड ट्रैपिंग ऑफ एटम्स हाइब टॉपिक दा इंग्लिसिंगनी तरामरी दा इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस बेंगलोर दा PhD लोशनखे लेबासी ख्वाइदगी अहनबा रिसर्च इंस्टीट्यूट नि हाइना लौनरीबा IISC की डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स दगी असिगुम्बा अवांग थाकी डिग्री फंगलकपा अहानबा मणिपुरी नुपी नि रंजिता पोस्ट डॉक्टरेट फेलो मोइना उल्सन नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी उल्सन साउथ कोरिया दा डॉक्टर सापम रंजिताना मॉलिक्यूल डिफ्लेक्शन की मतंगदा वर्क तौखि रिसर्च पेपर कयासु फोंखि अमदी महिरोई कया अमसु महाकना सुपरवाइज तौखि लेमजनिंगाई ओइरबा मैरी क्यूरी इंडिविजुअल रिसर्च फेलोशिप सो यूरोपियन यूनियन ना मंगोंदा पीखि IIT कानपुर दा चलिबम मे था सिदा चंगद्रिंगै ममांग महाग UK फ्रांस साउथ कोरिया मदि सिंगापुर न चिंगबा लेबाक कयादा थबक तौरमखि पनबा याई GP वुमेन्स कॉलेज इम्फाल दगी अंडर ग्रेजुएट लोरबा मतुंग मणिपुर यूनिवर्सिटी दगी महाग मास्टर डिग्री लोइसिनखि महाग खोंगमन कितना पनुंग लेबा सापम बाबू मैतै अमदी सापम ओंबी इबेमहलदे लेमगी मचानुपी अहलने महाग युमनाम हुइड्रोम मखा लेकाइदगी मेटेरियल साइंटिस्ट डॉक्टर लाइश्रम तोम्बा सिंगी लोइनबिने केट्रिगांव केंद्र की MLA शेख नूरुल हसना माकी MLA की ओइबा तलब पुंबा कथोलगा शेख नूरुल हसन हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन हौदोखिबा था अमा फागिबगा लोइनना अहानबा पेशेंट अमोइना मेमचा बेगम कौबी नुपी अमगी सर्जरी माई पाकना लोरदुना माकी पुंसी कनबिखिबगा लोइनना ngasi MLA masamakna lamfel gi care and cure hospital chatuna anabagi phibam yengsinkhre Ziribam ima kaithelda MSU MSF KSA amadi desamna matam loiraba chana thaknaba potlam sing yolamba dukan mapusing kokhalaga punna wakhal taminakre masigi matangda mahiroi lup marina MSF Jiribam gi office ta pawgi mipum ama pangthokladuna desam Jiribam district ki president Vilas Laishramaitai na haikibada Jiribam gi food safety department na yengsin bidaba se laibak thibani adubu yalamba योलंबा दुकान मपु खुदिंगमक वखल तामिनखरे मरिलिनबा डिपार्टमेंट सु मियेंग चंगहलगनी हायरखे पावगी मिफम असिदा एमसु जिरिबाम की प्रेसिडेंट थानिल थोकचोम MSF जिरिबाम की प्रेसिडेंट A रतन अमदी KSA जिरिबाम की CH अचौ सिंह सु सरुकियाखी लद्दाख तमथिरब लंबी एक्सीडेंट अमदा ngasi इंडियन आर्मी तरेत लेखिद्रे असोकपा तरामापन एयर एम्बुलेंस ता चंडीगढ़ एयरपोर्ट फाउबा पुरकलगा अमुक एम्बुलेंस मंगा तरुकता खुदकता पासकुलागी कमान हॉस्पिटल दा पुदुना लाइकनखरे ngasi आर्मी कुंतरुक तोंगलकपा करतारपुर ट्रांसिट कैंप तगी लाकपा गाड़ी असि लद्दाख की तुरटुक सेक्टर दा सायोग तुरेल गी लंबी दगी नानथदुना तासिनबदगी तोंगलकपा आर्मी पुंबा फिबम थिना सोखिपने
Delhi ki stadium amada masama ki hui puduna working chatpa IS officer Sanjeev Kiruwar Ladakh da transfer tawkre aduga ma ki loinabi fellow civil servant Anu Dugana Arunachal Pradesh da tharakre IS mate manau ani asi official position lana sinabagi damak center na makoi ani gi matakta action asi lokhalakpani haire aroiba danga sigi tentak pamaroiba pau khara Guwahati da yamnamak minungsi khangdaba thong amoina chahi marfunipan surabi manembokpo maki mamong nupi amadi masu singna mayumdagi tanthorakre mamai thangda ahalasi all as home da changjafam pikhi Don Bosco University ge lam khupchin bagi issue da yengsinaba additional chief secretary Pavan Bor Thakur na makogoiba member ahumna saba inquiry committee ama asam lengak na semkre Cotton University haina maming onkraba itihasik oraba Cotton College ngasi chahi chamaga kunithoida khong thangjinkre Guwahati da leiba RJ Vidyapit College ta chaliba session habde English ngani kunithoi kulhumdoi dage English ngani kunthamathoi kunthanithoi fawba chahi taragi oina UGC na autonomous college status pikre Gawada pangtholipa National Arm Wrestling Championship ta Assam gi pakhang macha ani Manoj Devnath na KG humpu humdoi senior men's category gi khud yet amadi oi animaki oina gold medal aduga KG marfu humdoi category gi makhada khud yet ki competition da Vishal Das na silver medal laurakre Lakipur gi MLA Koksik Rai gi mathakta official kuntra mukna maral kya sirakre adubu MLA sinadi sirakliba maral sing asi aranba yumpham yaudabani hairakle Singapore na Assam da senpham kaya thadarak lagani Assam da logistic park ama Singapore na sel thadaduna yamna thunamak sem lagani haire Imphal area da lariba yum thong khudingmakta pipe connection tawduna thong thaknanabagi gas phanghanaba thawrang paikhatnabagi mifam ama ngasi CM secretariat ta phamkhre National Highway 102 More dagi kilometer kunmathoi chalaga lairiba lokchaw turel gi mathakta saba meter chamaga marfu manga sangba lokchaw gi thong haunabi matungina ngasi ayuk minister Lepau Hokipna sangaduna thabak tawba haukhre Facebook ta communal oiba wafam phongdoklubagi damak Manipur police na Delhi dagi phaduna purakraba Mark T Hokip ngasi Imphal da purakre Palel da nauna saba temporary ima kaithel ama ngasi Kakching AC gi MLA Mayanglambam Rameshona sangakre Manipur ngasi miyoi marfutara manga COVID test tawda miyoi mari positive oiba thengnaki aduga laichirasi namara moiduna ngasi miyoi ama laikhitre Haflong gi Longmang village ta andaki lebak ningkhaibada lebak na phumjin kiba civil gari ani Assam Rifles ki Haflong battalion na chingkhatkre Nagaland board na higher secondary arts stream da mathematics lehelagani haire Yeargun surrender Avian bu Sogotladuna Arunachal Pradesh ki Lower Dibang Valley gi Poinu Apumna Makil Lupa Lakh Ahumakai piba .22 caliber Yeargun ama masamakna surrender tawkre Haukiba pung kunmare sida India da COVID ki anoba positive case lising ani ga chatret tara phangki miyoi tara marina laikhide Satisgarh gi CM na mahimasing tamnanabagi sel lejadaba nupimacha amada lupa lakh ahum gi oigadaba mateng pangkhre Uttarakhand da khoisaunarba miyamna forest official singna pharaba kabukai ama munduna hingna mai thakre thasigi hogolakpada kabukai sina chahi 93 surabi nupiama hatkhiba thodok adudagi khunja singna khamba yadana kabukai sibu hatkibane Himachal lengakna nupi passenger singi damak bus bhara chada nipugi concession pibagi ayaba pikre NCB na cruise ship drug case ta chenaba Saruk Khan gi machanupa Aryan Khan amadi atai atopa miyoi manga makhoi gi mayokta evidence watli haiduna ngasi clean chit pikre Global Travel and Tourism Development Index ta Malem da India gi rank 53 subada leire Gitanjali Sri gi Tom of Sen da International Booker Prize pikre Hindi novel da Booker Prize piba masina yan hanbane Tripura High Court ta judge oina chahi mapan leramlabagi matung Justice Subhasis Talapatra Orissa High Court ta transfer tawkre Justice Talapatra Tripura gi Udaipur da pokhi University of Kolkata dagi LLB degree lawki G7 lebak singna climate change ki sapu hantha hannabagi damak koila sizinaba hantha hannabagi warip lawkre
Plastic pollution thokandabada mideng thamladuna biodiversity ngaknanabagi thorang khanaki. Monkeypox sandorokpa thingnanabagi athubada action laukhananaba WHO na malemgi lebaksingda hairakre. Chaurakna lebak kunda hauzik phawbada monkeypox ki case chahumuk phangle haire. Amadi IMF ki MD Kristalina Georgievana Sri Lanka gi sel thumgi hauzik mayok nariba awaba asi ningthina management tawdabadagini hairakle. Ngasigi na Arambai News Guwahati da Mithilon gi paw sandokchaba mathang solution jabaga loinana tabiriba singwa amkaso hanna khurumjare.